Upin, kita main layangan yuk. Lah, kita kan nggak punya layangan. Ya, kita belilah, Upin. Emangnya Ipin ada uangnya? Ada, Upin, tapi Ipin nggak tahu belinya di mana. Oh, ya udah, Upin tahu kok di mana belinya. Yuk kita jalan sekarang. Oke. Nah, di sini tempatnya Ipin. Biasanya toko mainan juga jual layangan. Oke, Ipin cari. No. Salah Ipin, ini pesawat kertas. No. Masih salah, ini drone. No. Bukan, ini balon terbang. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Iya, benar, ini layangan. Oke, Ipin bayar dulu. Betul.